Elengsa kholwi tonglaio borok. Yang musuk bo thas chai tongo ada mar kheno. Pura real face nai bayani pura real face. O mo bokhorok khurkasa. O phaijagwi thanai khela ang oro. Borok borok kwlai. Ma dui tala kajak. Ama! Te phaijaya bo phaijana. Aya. Pura bwkhwnai thabur purung thangma khe pura bo phaijagwi kwlai mani. Ani yang. Kwbangma iko. Salbo thangkha, tabuk nogo thang tongnai. O ma, ta sama phaikha hani. Kalbari mai koto sama hin tonglo, bang sokle. Sama twi samjani bagwi sing tonglo. Khum bwswk naithok hadi. Elengsa kholwi tonglaio borok. Kwbangma hadi. Bangmani. Ang ani bagwi se chagula sa vlog. Yang musuk bo thas chai tongo ada mar kheno. Orogo charjona charjona pa mar khe tonglai bwla sa. Pa. Bukha. Kholi kholi. Oh, sundi bubar thasung tongmai khe bole. Kahama kahama. Sundi bubar. Oro pura kuplung pura haino elengsa mangsi. Oh, ayang khe chakamora milok. Oh, milok bo hamya wngkha. Milok bwswk se bole. Pura real face nai bayani pura real face. Asol mwkhang pura hai mokol mwkhang dak dak. Yang nai phegi de. An real face nai phegi. Oi, tam kosom hai kasa, tini phung khai kuphur nogo. Ang tini phung video khaima kuphur le kosom no bole. Ini borja ang HD khalai video khaima hai kha. Kosom no kuphur ka o, idi da khanya ya bo. Borja ni photo HD khanya. O, mo bokhorok khurkasa. Pukhiri kuthungma khurjak na hari. Oh. Sari kaham jotono no. Bo phaijak thangna nang order. Ma dara twi lujung na gede. Biya. Yumi si mali lang oro khurang mona. Bo phaijagwi thanai khe lang oro. Borok borok kwlai. Pukhiri bwsa markha khurja. Yang phai tongo ani tero. O ma, ang le bere him phai kana hari. Ayo, bo phaijak nang tino no. Ma dui tala kajak. Hari yang meda. Hai, ama! Ayang, mano. Ai, te phaijaya, bo phaijana ma. Aya, kupai khaya kuklai. Aya. Ma. Ai, yani yang mang nira giri jagwi tongkho bo jana. O ma, bo phaijagwi phaikha tum thaka tum. Bwkhwnai nang situ kogwi thangmai khe ani bora. Kwlai rwkha pura o mura saka kuchukmani. Pura bwkhwnai thabur purung thangmai khe pura bo phaijagwi kwlai rwmani. Na yaro kuk thangmai khe nai la. Tura. Ai, buya no mon thangmai khe na hajar hajar jimi. O nok rok ni simi na le. Sabo phaijak kha ni. Kwlai rwkha ang pura bob sake. Juta bo kuchuk kajak belai ko. Hwnkhe waisa no wngko harong mane abo kuno thek theke hai bo kwrwi ta. Gibo waisa no burup saka burup kwlai rwkha ta. I. Oro thamsajak bilati. Ma, nahari kwbangma. Oma, bangmani ko. Tungla doni phone kisa photo bujang na kana. Ha? Kheto awar pro rok sai tongo hari. Sunset angle ni. I abo ran noge mon tongmai khna le moro. Bot sai kalai de mani. Ari yang. Kwbangma iko. Samsukta bilati. Kor mala kwbangma sida bangmani, koro bo kwbangma. Mo pura kheto kuplung kwbangma. Pura pura asugwi khol tonglai no hala. Iwa khol tongo, sabai don. Chinjang sabo, bong yang ya. Bra. Ira kichik kichik thangko ani nang gede ko. Pura bopha jagwi renya di ira kichik thang chopra changai. Bob sangke. Oya juta da ting kalai yang abo juta kusung man da tei. Sato kata. Horong kap markhan salthang to. Dira phati bai kena haching kalai man tese phunugwi tong nong no. Salbo thangka, tabuk nogo thang tongnai. Ni phone boro ba? O ma, ta kama phaikha na hani. Tamo bo, ma tamo ma kalai khe. Ma kwbangma nakha tisa. Tisa nakha re. Sido ai beda kwrwi rogo twlang tongwi bai. Tam da sing nukya sao yang tei nokhor bai nuk khamu ta. Mau dhala. Noro gate kasuri den dikhe. Ma, phaji phaji tang khe phutu la khe na gari. Bangsoka. Jara jara mo hai samsota chana muchungnai rok Dosramo phaina phaibaidi. Dosramo manai kwbangma. Iko yang bo tongkhu tebo. Jara jara o samsota jat chana muchung hwnkhe Dosramo phaidi, kholya phaibaidi. Kwlwi kwlwi pura kaham kaham. Norok chana muchung tongkha hwnkhe Dosramo balting balting bag bag kholna phaidi. Awang swnam naimani tini. O vlogger rok bo. Non last saina rok sini. Chwng daily, chwng daily kaja. Ai, chwng nogo masa le, hor masa nai pusa di, je sai mansa. Tini khe pisong nogo se mui songwi tongphajak si ang. Baja khaimani naha di ko. Pura mane kagwi thangma khe chikon chikon wngwi nai. Yang bai tomato helo berwkha. Omo khe nokni doina ang tabuk khagwi twi himani. Yang phunukgo nokno. Alok seri tongo. Amo ni yang omo. Lai phang. Borokni bagwi. Ini oro no sini khana rok. Yango. Songo nang. Amswk phunuk ang mangala khana. Kalbari mai ko sama hin kholo bang su khole. Lai phang ko do. Ang sai maya. Se sari joton rwjak. Lai phang ko dok thok sine bo. Kuni ri ta gai tongo bo. Bwthai gwnang hadi. Acha ko sukang la. Chamati. Ang nukha ori. Doti song di, sanja kwlai khe song di. Chamatwi samjani bagwi sing tongo bro. Nini bagwi. Daily, daily vlog ni bagwi. Saya tongo chwng. Thongo thanglaimani pi kotosoro ri swngna hinwi. Pisang to swngmaya kok kaisa swngwi paikha. Ani swngwi paikha, tabuk hwnkhe kwgwi jeri sani swngwi tong. Chadol mang. Tai omo khe tei kaisa jaga basing-o khwtwng rwi kha rignai set ni bagwi. Mane risa bai rignai set ni bagwi ta. Tabuk nogo phiyogwi tongo ang, current bo kwrwi. Manwi rok khoigwna. Tirisma tukuya kopra. Ani yari kutu twijak burjak khe. Sokphaikha nogo. Manwi rok khoi, twi rok tuku gwnang. Sari kaham jotono no, hwnkhe tabuk teisa norok bai haino hai saringni simi malai tongo. Are ang pura lada pal tangjak tini Sunday ya diba. Abo se bai songnai ang rogo thang phaio ang. Pura sitra mangsuko twi ma tuku phinai. Tabuk kisa pi to nogo kwrwi tini. Samung rok ani bari kwlai kha, hwnkha hwnkhe abono tabuk nokhla rok phari paigena. Nokhla rok phari painai, tam tam khaijak nai, mui rok songjakgwn tini pi nogo kwrwi bwla. Norok bo nahadi sini nokhla pharjakya. Nokhla rok phari rwbaigena thaske poriskar khe. O tok khe tam miyan sini na ani dok dok ni tam khe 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 tongo. Yango ang ganta no ganta no nok phanai. Khum bwswk naithok nahadi. Kaham ang tongo pura. Gulapi wng tongo. Real teibo thas colour wngwi tongo. Naithok. Kaham pura. Nokhla pharna hamani phar bai bai kha. Yango. Oro bo tongo, sino khumui ko. Oro bo tongo ta. Nisi nogo tamui songnai bai di jotono norok no phunukgwno. Dal songjak toktwi bai. Dal toktwi bai songjak yango. Hwnkhe mwkhwi songjak iko. Tomato mwkhwi. Thaske pura colour ma khe songjak. Piya songo piya. Obo khe sejana. Omo hwnkha hwnkhe ayang mane pikodo songni parani sokphaimani. Hwnkhe ordek songnai do kisisa songnai. Tei hwnkhe pi tini nogo mai chiya ko abagwi. Kisa songwi chana hwnkhe sejana thokjago abagwi. Tao songnai. Piyaj bai moso rajak. Sejana rwi rwi sinai tabuk oro puja phuru joto moso rwi bai khe. Se taklai tamni aswk ang sejana thokjak. Ano sejana wandru rok bwtwi rok ang thokjakmani mal pula. Sap sap takhai sejana thokjak sai khna rwni kisa comment khainai.